Bueno, vamos a empezar el video. Vamos a mostrar unos goles y todo lo demás. Vamos. Primero lo que voy a mostrar es cómo hacer una fogata. No más o menos una fogata, pero empecemos. Una pala con antorcha y bota. Con la pala vamos haciendo así y la antorcha la ponemos ahí. Pero sugeriría de este bote. Hay que poner justo al medio de la antorcha, si no se salen los botes. Bueno, y hay que ir así. Uy, se salió. Seguimos así. Pero así hasta rellenar, obviamente. Y después va a tomar la forma como esta. Ya. Y lo otro que viene son los goles. Necesitamos hierro y calabaza. Better them than me. Hacemos esto y calabaza. Y ahí están el golem. Los golems son fuertes, sirven mucho para pelear. Aquí hay una demostración de zombies. Los sacan volando. Y ahora vienen los monos de nieve. Ponemos nieve. Ahí. Algunos monos de nieve van dejando nieve alrededor, pero también con los monos de nieve se puede hacer esto. Ya. Ahora viene cómo ponerle nombre a los animales, aldeanos, a todo. Primero, ya. Necesitan tener el Poche hereditario. Se meten a Poche hereditario. Ahora primero, P. Ya. Se salen del mundo, se meten a Poche hereditario. Ponen este, el que uno está jugando, ponen editar inventario, ponen acá añadir espacio vacío, ponen buscar y aquí ponen frasco, ahí está, frascos con experiencia, ponen llenar al máximo y aquí yo voy a poner unos cerdos. Ustedes pueden poner cualquier otra cosa. Ay, no. Vamos a llenar espacio. Ahí se guarda. Lo ponemos en survival. Survival. Nos salimos. Lo vamos a Minecraft. Ponemos acá. Ya. Aquí. Necesitamos experiencia. Necesita más experiencia. Voy a ver si funciona con esto. Yo voy a poner 2 y le ponen, bueno, cualquier cosa, lo que uno quiera. Y ahí me funcionó. Lo ponen y le aparece el nombre. Lo pueden hacer con cualquier otra cosa. Y ya. Y después lo ponen en creativo.
Activo, ahora viene el portal, que yo creo que es lo que todos saben, pero igual vamos a hacerlo. Se puede poner de cualquier tamaño, pero no de cualquiera, puede ser grande, lo que creo yo. A ver, veamos. Ya se pudo. Y eso fue todo. Chao.